Dja txiga di papia, kel é momentu Pratika, fala diretu pa tudu guerreru Dja sta bon di influênsia, perde vida interu Vida é pikinoti pa nu kumete tudu erru Tenta kapta refleksu, obi voz di isperiênsia Rialidadi é mutu má konpleksu Sosiedadi ta. Alô pessoal, nha nome é Zé Pequeno e N sta li pa N convida nhos pa nhos entra na nha espaço pa nhos ben odja kuzê ki N ten stadu ta faze na últimus 2 mês. Kel-li é Casa Negra. N ta convida nhos pa nhos ben visita-m es sábadu li, dia 4 di maiu. Nu ta ben ten un eventu kultural li pa nu marka nos abertura. Nhos sta tudu konvidadu pa nhos ben odja. Oji N ta konvida nhos pa nhos ben entra li na espasu pa nhos odja e kuzê ki N ten stadu ta faze na últimus 2 mês pa nhos insentiva pa nhos txiga li sábadu pa nu ben da abertura a Casa Negra. Benvindu! Kel-li é nos parti interior, undi ki nu ta ben ten txeu kontatu ku leitura, ku livru, nu ta ben promove literatura, ki é bazi di tudu kultura. Nu sa ta odja li, kuza más txeu ki nu ten li déntu é livru. Nu sta ben promove livru pa nu mostra nos povu livru kómu un kaminhu pa nu abri un futuru diferenti. Nu sa ta intende? Kel-li é un poku di nos stória i kultura. Nu ten alguns pesoas li ki marka nos vida di un fórma ô otu i nu ta ben tenta promove pa nu odja si nu ta ben ten un referénsia pa futuru. Kel-li ki é Kaza Negra. Kuzê ki é Kaza Negra? Kaza Negra é un kazamentu entri intelektualidadi i entretenimentu. Nu sta li pa nu ben promove nos kultura lokal, tantu a nível rejional i nasional i a nível kontinental tanbê. Kel-li ki é Kaza Negra. Nu ta ben pa kel otu parti undi ki nu ta ben ten promoson di alguns eventus kultural diversus, sima aprizentason di livru, múzika, nu ta ben ten tiatru i konkursus kulturais di munti manera. Nhos sa ta persebe? Kel-li é undi ki nu ta ben ten kel spasu open mind li. Nu ta ben ten palku di rezisténsia, undi ki nu ta ben promove tanbê nos stória i kultura. Sa ta persebe? Li kel parti, sima N sa fla nhos, li é palku di rezisténsia. Nu ten un palku di rezisténsia li déntu i nu ta reprizenta tanbê kel ki é Áfrika, un paizajen di kel ki é Áfrika di un fórma jeral. Nu sta li na palku di rezisténsia, undi ki di un sértu fórma nu ta ben da sentidu pa nos kultura. Nu sta ta faze nos kultura novamenti liga ku kel rais, pamodi nos kultura sta disligadu di si propi stória i rais. I, di un forma ô otu, subi kel palku li é risponsabilidadi di tudu artistas kabuverdianu oji. Nu ta ben konvida tudu artistas pa disponibiliza ses tenpu, óras ki es tiver tenpu, pa es ben da ses kontributu li na spasu pa nu odja si nu ta dignifika kel ki é nos kultura Áfrika un bes para senpri. Obrigadu.